in italiano, per aver avuto il coraggio e la forza, la tenacia di organizzare un incontro come questo, che come ricordava la vicepresidente dell'Unione e Paul Albert, si tratta di un evento, un'iniziativa che si iscrive in una tradizione. Questa è la quinta conferenza dei presidenti del Mediterraneo. E il Consiglio Nazionale Forense ha fatto di tutto per poter essere qui presente e purtroppo alla fine non siamo riusciti a costituire una delegazione corposa. L'unica rappresentante sono io e modestamente sono venuta qui con l'intento di passare un messaggio prima di tutto di saluto e di amicizia da parte del Presidente Guido Alpa del Consiglio Nazionale Forense, del Vicepresidente Carlo Vermiglio del Consiglio Nazionale Forense, che sono stati sempre dei sostenitori e dei promotori di questa iniziativa. Quindi si scusano profondamente per non essere potuti venire, ma in questo momento l'Italia, l'avvocatura italiana, l'avvocatura unita italiana non si può permettere di allontanarsi dal Parlamento e dalla discussione col governo, perché sono in corso del dibattito sulla riforma della professione forense italiana e quindi mi hanno chiesto a me, Martina Barcaroli, di venire qua e lanciare un messaggio. Quindi io non sono vicepresidente del Consiglio Nazionale Forense e sono stata delegata dal Presidente e il Vicepresidente a rappresentare il Consiglio. Vorrei quindi ricollocare il dibattito sullo scopo e la funzione di questo tipo di conferenza. Questo tipo di conferenza nasce 5 anni fa con l'idea di dire: attenzione, siamo in una fase di cambiamento, siamo in un momento in cui la professione, la giustizia, il sistema giustizia, si vede davanti a un cambiamento negli usi che poi si traduce anche in un cambiamento legislativo. Si tratta della modernità e si tratta anche della mondializzazione. I governi, volendo forse far del bene ai cittadini e al sistema, cercano di tradurre questi due elementi, la modernizzazione e la mondializzazione, in regole di liberalizzazione. Io parlo di liberalizzazione perché questa è l'espressione che viene utilizzato nel linguaggio europeo. Non so come si può dire qua, ma quello che stiamo vivendo noi, cioè avvocature di stampo, tra virgolette, latino o romano, con dei principi etici particolari, come sono stati evocati prima, cioè il segreto professionale, l'indipendenza, l'etica nella professione, la difesa della difesa, il diritto di difendere, sono messi in discussione, questi principi sono messi in discussione, attraverso un modello economico e poi politico e poi legislativo che intacca questi principi. Faccio un esempio. L'Italia si dota di un sistema, come è organizzata l'avvocatura italiana? L'avvocatura italiana è organizzata con un sistema di autogoverno, cioè abbiamo una specie di unione, ma non è un'unione perché alla fine è un consiglio che governa, regolamenta la professione e disciplina la professione, ha un potere giurisdizionale in secondo grado di appello. Questo è unico in Europa. Io non so se i consigli nazionali di altri paesi non europei hanno questo sistema, dove il Consiglio nazionale ha un potere giurisdizionale, come un giudice, per tutti i processi disciplinari che possono essere contro un avvocato in secondo grado di appello. Alta caratteristica è il segreto professionale, come in Francia. Cosa è successo? Faccio un esempio. Durante il periodo fascista, perché era quello il periodo in cui, tra l'altro, è nato il Consiglio Nazionale Forense,
Cosa faceva il governo? Dice, attenzione, gli avvocati sono pericolosi, quindi cosa facciamo? Gli creiamo un consiglio nazionale, ma questo consiglio nazionale lo facciamo di persone nominate dal ministro. 2, i consigli dell'ordine li eliminiamo, gli togliamo la funzione disciplinare. E 3, la deontologia non è creata dagli avvocati, ma dal legislatore. Questa era l'epoca fascista. Caduto il governo, cosa succede? Gli avvocati dicono no, adesso il Consiglio nazionale è nostro, quindi ci riprendiamo il potere regolamentare e ci riprendiamo un potere disciplinare. E poi via via si è creata una struttura autonoma che è proprio finalizzata a garantire l'indipendenza dell'avvocato nell'esercizio, cioè la libertà di giudizio, una libertà nei confronti del potere, quindi politico, ma anche nei confronti del potere economico. E poi quindi di garantire allo stesso tempo l'indipendenza dell'organizzazione dell'avvocatura. Questi sono i cardini sui quali si struttura la professione forense in Italia. Però la liberalizzazione va proprio contro questi cardini. Stranamente si ritrovano delle proposizioni simili all'epoca fascista. Quindi cosa succede? Il governo emette dei decreti che toccano la libertà regolamentare dell'avvocato. I decreti dicono no, l'avvocato non può più, l'avvocatura non può più avere per esempio le proprie tariffe professionali. Questo è un dibattito nostro interno, anzi è un dibattito europeo, però dice io governo decido da solo che voi avvocati siete troppo forti, troppo influenti, dovete essere economicamente più deboli, quindi non vi permettiamo più di avere le vostre tariffe, dovete agire nella libera concorrenza. Certo, bene, però sono disposizioni che sono ispirate da esigenze economiche, però non guardano la realtà, come è l'avvocatura italiana oggi, che non giustifica queste misure. Altra misura, diciamo quasi simile a questo spirito appunto di voler svuotare la specificità della professione, di voler svuotare la caratteristica dell'avvocato, non direi come ausiliare di giustizia, appunto come ausiliare di giustizia inteso come Paul Albert, cioè dotato di una funzione di ordine pubblico nel quale si raggruppano una serie di principi fondanti come il segreto professionale, l'indipendenza e l'etica. E questa misura che è stata adottata dal governo e poi diventata legge, adesso è recentissima, stiamo parlando di prima dell'estate, quindi stiamo parlando di un decreto che è stato depositato al Ministero. Il Ministero della Giustizia è stato approvato dal Parlamento prima con una legge nel giugno 2012 e permette la creazione di queste famose Alternative Business Structures. Cioè quello che diceva il mio collega francese, attenzione perché in Europa si vede la possibilità, si inizia a vedere la possibilità di creare delle strutture di esercizio che sono come quelle inglesi, non stiamo parlando, sono delle strutture inglesi, nelle quali pluridisciplinari, quindi ci sono avvocati, ingegneri, architetti, commercialisti, ma in più hanno bisogno di finanziamento queste strutture, quindi sono delle società di capitali che potrebbero essere quotate in borsa, nelle quali ci sono dei soci di capitale non avvocati, che non appartengono a nessuna professione regolamentare e che sono e che possono essere assicurazioni, banche, ma chi altro? Potrebbero essere anche le infiltrazioni terroristiche, ci può essere la mafia dietro. Come possiamo permettere di garantire un servizio legale, giuridico, indipendente, autonomo, libero, se
chi controlla economicamente la struttura di esercizio sono le banche e le assicurazioni. Questo è quello che sta facendo il governo italiano, che io premetto, ammiro moltissimo nella sua esigenza, nella sua volontà di voler rinnovare, però interpreta male la modernità e la mondializzazione. Perché? Perché l'avvocatura è diversa, non è un'assicurazione, non è una banca. Questo è il futuro in Europa dell'avvocatura. Questo è il futuro. Quindi diciamo che questo tipo di conferenza è fondamentale, è importantissimo e deve continuare, la tradizione deve continuare, perché deve permettere ai governi, non solo europei ma stranieri dell'area mediterranea, di capire quali sono le vere caratteristiche, le vere specificità della professione forense, dell'avvocato, proprio grazie alla nostra esperienza, al bagaglio culturale che abbiamo, alla formazione degli avvocati, che è differente dalla formazione degli avvocati nei paesi di common law, completamente. Quindi noi siamo un'altra avvocatura. Quindi sono qua anche per lanciare questo messaggio e di proporre infine la possibilità di accogliere la sesta conferenza dei presidenti, in Italia. Questo è il nostro desiderio, di poter accogliere insieme i presidenti dei consigli nazionali forense, quindi deve essere una conferenza di alto livello politico e tecnico, quindi ci deve essere politica e tecnica, perché tutte e due devono andare insieme, e in Italia, poiché facciamo parte, diciamo, dei primi promotori e nella logica della continuazione della tradizione toccherebbe a noi, e quindi di farla in Italia, in un posto che decideremo e ad una data che converrà, possibilmente forse intorno al 13-14 settembre 2013, se siete d'accordo. Ringrazio la vicepresidente che mi ha accolto, il presidente della tavola rotonda e vi saluto cordialmente. Grazie. Je vais donner la parole à Madame la vice-présidente, mais je m'inquiète de ce que vous êtes peut-être perturbé par ce que vous avez entendu de la part de Paul Nemo, de la part de Martina Barcaroli sur l'évolution de la réglementation européenne du fait de l'Angleterre. Ce serait dommage qu'on n'ait pas le temps d'expliquer vraiment ce qui se passe. Je ne crois pas qu'on ait le temps là. Est-ce qu'on a le temps? Je peux essayer de vous expliquer en 7 ou 8 minutes le phénomène avant de vous donner la parole. C'est possible? Parce que nous sommes attendus aussi par le gouverneur. Je voudrais pas... Şimdi non, şöyle elle a sa communication. zannediyorum değerli dostumuz tebliğini yarısını burada sundular. Öğleden sonraki oturumda konuşacaklardı. Daha devam edeceğiz. Öğleden sonra bir oturumumuz daha var. Şimdi Sayın Vali gelene kadar dışarıdan şey yapalım da takip edelim. Tabii ki sizin açıklamalarınızı dinlemekten çok büyük bir memnuniyet duyarız. Bunun yanında ben sadece Paul Nemo'ya artık burada açıklamak, şu anda açıklamak, detaylarını vermek gibi bir zaman şansım olmadığı için Avukatlık Akademisi, Avukatlık Okulu bizim yıllardır gündemimizde olan ve yasalara geçirememiş olmamıza rağmen şu ana kadar eğitim merkezleri adı altında uygulamasını başlattığımız bir konudur. Ya yemek arasında ya öğleden sonra daha detaylı bilgi veririm ve Fransız modelini de çok iyi incelediğimizi de bilmenizi dilerim. Buyurun. Siz Vali Bey gelinceye kadar geldiği an bize haber verin. O vakte kadar sizi dinleyelim. Alors, la situation est la suivante. L'Europe, l'Union européenne, s'est construite sur l'économie et la concurrence.
la richesse de l'Europe s'est faite sur la concurrence, l'ouverture du marché. Et donc, pendant les premières décennies d'existence de l'Union européenne, la Commission européenne a eu une ligne politique constante qui était de faire tomber tous les corporatismes et toutes les atteintes à la concurrence. Dès que sur un marché, elle constatait des accords entre professionnels ou entre syndicats de professionnels, l'Union économique intervenait pour libéraliser le marché. Ce qui est nouveau, c'est que depuis une décennie environ, le droit est devenu un marché comme un autre. Et c'est un peu de la responsabilité des professions d'avocats, puisque nous avons notre domaine classique d'intervention qui est la défense des individus, mais la profession s'est aussi développée dans le sens du droit des affaires et du business. Et les économistes ont considéré la profession d'avocat non plus seulement comme des défenseurs des libertés individuelles, mais aussi comme un acteur économique majeur. Et donc, la Commission européenne a considéré le droit comme un marché, l'exercice du droit comme un marché, et s'est aperçue que cet exercice du droit était réglementé par l'existence des ordres et de toutes les organisations professionnelles. Dans sa logique, la Commission européenne a donc envisagé de déréglementer la profession d'avocat pour déréglementer le marché juridique. Eh bien, nous continuerons cet après-midi. Mais j'expliquerai après, hein. Il y a d'autres choses à dire. Evet, kısa bir ara, ondan sonra devam edeceğiz bu güzel toplantıya. Buyurun. Très bien. Simplement, peut-être pour coming. Ah, Martina, très parfait. Bien. Je voudrais terminer ce que je vous disais tout à l'heure, et après nous passerons à la dernière session, mais simplement pour expliquer l'évolution de l'Union européenne et les problèmes que cela pose à la profession dans le monde. J'expliquais tout à l'heure que l'Union européenne s'est construite sur la concurrence, sur l'économie, sur la liberté des marchés. Et nous avons eu droit à toute une série de législation anti-concurrence pour favoriser les échanges des personnes et des biens. Le droit, la matière juridique étant devenue un marché, la Commission européenne s'est intéressée au marché du droit comme il s'était intéressé avant au marché des marchandises. Et nous avons constaté une volonté de dérégulation de la profession d'avocat considérée comme trop corporatiste et finalement ne permettant pas une liberté des prix à cause de l'organisation professionnelle. Cette politique a notamment été menée par un commissaire européen à la concurrence, M. Monti, qui est devenu depuis le président de la République italienne, ce qui explique ce que vous expliquait Martina Barcaroli tout à l'heure. Maintenant qu'il est président en Italie, il essaye de poursuivre cette politique en Italie. C'est pour ça que les ordres européens ont dû faire face à une politique assez agressive de la Commission européenne tendant à leur enlever des prérogatives ou à, par exemple, la publicité devrait être autorisée, les prix devraient être affichés, le démarchage sera sans doute aussi autorisé à la suite d'une décision de la Cour de justice européenne. Bref, il y a une tendance assez lourde dans ce sens. Les barreaux, autant qu'ils le peuvent, résistent. Et je puis vous dire quand même que le combat n'est pas perdu, parce que
les économistes, c'est-à-dire ceux qui en fait dirigent la politique européenne est dirigée par des professeurs d'économie et non pas par des politiques, ont fait des études sur les professions juridiques pour savoir là où il fallait déréglementer ou là il ne fallait pas déréglementer. Et un rapport de la Commission européenne et un autre rapport d'experts économistes de l'OCDE s'est intéressé plus particulièrement à la profession d'avocat. Et ce que l'on constate, c'est que ces économistes, qui sont donc pour la libre concurrence et qui sont contre tout corporatisme, reconnaissent quand même qu'il y a un endroit où une profession réglementée est justifiée et où des ordres d'avocats sont justifiés et où une autoréglementation est justifiée, c'est l'activité judiciaire, c'est-à-dire l'activité de l'avocat devant les tribunaux. Les économistes considèrent en effet que lorsqu'un citoyen s'adresse à un avocat, il n'a pas la capacité, comme sur d'autres marchés, de faire la différence entre le bon ou le mauvais avocat, entre le bon ou le mauvais conseil. Pour prendre un exemple, les économistes disent qu'un citoyen consommateur normal, lorsqu'il veut acheter une voiture, a un certain nombre de connaissances personnelles minimum qui lui permettent de savoir si le garagiste vendeur est quelqu'un de raisonnable ou quelqu'un de déraisonnable. En revanche, le même citoyen consommateur, s'il va voir un avocat, est dans l'incapacité absolue de savoir si le conseil qui lui est donné est un bon conseil ou si c'est un mauvais conseil. Et les économistes disent, dans ce cadre-là, qui est un cadre d'exception, les avocats peuvent justifier une organisation professionnelle qui seule est à même de contrôler la qualité des avocats, la qualité des conseils qu'ils donnent. C'est donc une conception des organisations et des ordres professionnels dans l'intérêt du public et non pas dans l'intérêt de la profession. C'est pour la protection du consommateur que peuvent exister des ordres d'avocats. Donc, cette tendance à la dérégulation que nous avons vécue pendant une dizaine d'années, même si elle se poursuit dans certains pays comme en Italie, est quand même en train de ralentir, voire de stopper, avec un deuxième élément qui ne vous a pas échappé, qui est la crise économique et financière. Les politiques européens ont constaté que l'excès de dérégulation, comme on l'a vu en matière financière, peut conduire à des crises terribles. Et donc tous ceux qui étaient pour qu'il n'y ait pas de régulation sont maintenant un peu en recul sur leur position, constatant les drames de l'absence de régulation en matière financière. Mais c'est vrai que c'est un débat extrêmement profond au sein de la profession, enfin, qui concerne la profession, et que ça nous amène à réfléchir sur la stratégie de la profession dans son développement économique. Nous avons depuis longtemps considéré que la profession d'avocat marchait sur deux pieds. Un pied qui est l'activité devant les tribunaux et un autre pied qui est le conseil, et notamment le conseil aux entreprises. Et nous avons, en tous les cas en France et en Europe, essayé de faire en sorte que les avocats fassent toute cette activité, parce que l'activité de conseil d'entreprise permet de financer l'activité de défense devant les tribunaux. Je ne sais pas si je suis très clair. L'activité de conseil devant des entreprises est une activité plus rémunératrice qui attire des jeunes plus brillants et ce dont profite l'activité plaidante devant les tribunaux. Mais cette politique, qui a été la politique du barreau français et du barreau européen, peut être remise en cause par ces règles de concurrence, puisque seul le barreau qui plaide devant les tribunaux sera protégé au regard des règles de la concurrence. Donc voilà la contribution que je voulais donner à notre réflexion d'aujourd'hui.
tous les barreaux européens ont fait en sorte que les activités de conseil et de plaidoirie soient exercées par l'avocat et seulement l'avocat. Mais est-ce qu'aujourd'hui, on ne va pas plutôt favoriser deux professions, une profession fortement réglementée qui est l'activité devant les tribunaux, l'activité classique de l'avocat, et une profession en revanche beaucoup plus libérée et déréglementée qui est le conseil aux entreprises. C'est une réflexion pour les 10 ans à venir. Excusez-moi d'avoir été un peu long, mais c'était pour expliquer les débats, enfin, les considérations qui ont été développées par Paul Nemo d'abord et par Martina Barcaroli d'autre part. C'est tout pour moi, Madame le Président. Question bekliyor. Esiste un fenomeno simile anche in Turchia? Esiste una nuova visione di fare la professione? Una nuova visione che poi è tradotta dal legislatore o dal governo con delle misure che non sono adatte, secondo voi? Şimdi zannediyorum bu soruyu bizlere sordular. Ben cevaplamaya çalışayım. Ve Genel Sekreterimizle birlikte bu cevabı verelim. Biliyorsunuz veya bilmiyorsunuz, yabancı konuklarımız için söylüyorum. Bizim avukatlık yasamız 1969 yılında yürürlüğe girmiştir. Hala daha çağdaş hükümleri ihtiva eden önemli maddeleri vardır. Ama bunun yanında tabii ki 43 yıldır uygulanmakta olan bir yasanın günün şartlarına da uyarlanması gereken hususları da bulunmaktadır. Şimdi halen sizin söylediğiniz sorunuza cevap olmak üzere bizde çalışma usulleri bir serbest meslek erbabı olarak, ikincisi birlikte aynı büroyu paylaşmak suretiyle birlikte avukatlık şeklinde ve bir de avukatlık ortaklıkları şeklinde icra edilmektedir. Bunların aksayan hükümleri de vardır, başarılı yönleri de vardır. Ama yakın bir gelecekte avukatlık kanununda aksayan veyahut da bu 43 yılın gerisinde kaldığını düşündüğümüz hükümleri yenileyecek olan çalışmalar mevcuttur. Bunlar gelmektedir. Ama bizim için avukatlık kanununda yapılması gerekli olan en önemli değişiklik, sabahki oturumda kendi sunumumda da ifade ettiğim gibi, mesleğimizin geleceği olan ve meslek öncesi eğitimi teşkil eden stajyerlerin stajlarıyla ilgili olan hükümlerdir. Sabahleyin hemen yanı başımda oturan değerli dostumuz Paul Maro sormuşlardı. Acaba böyle bir kurumsal yapıda yapmayı düşünüyor musunuz diye. Evet, uzun zamandır avukatlık stajının kurumsal bir yapıda yapılması hakkında çalışmalarımız var, isteğimiz var. Ve bunun önemli bir ihtiyaç olduğunu da biliyoruz ve giderilmesi için de elimizden gelen çabayı gösteriyoruz. Bu ne şekilde olacaktır? Kurumsal bir yapı. Okul olur, enstitü olur veya adı akademi olur. Biz akademi, bir avukatlık akademisini tercih ediyoruz. Bugünkü ön çalışmalarımız içerisinde. Yine sabahleyin kısaca ifade etmiştim. Fransız modelinden ve Alman modelinden de yararlanmaya çalıştık. Artık son çalışmalar yapılıp
muhtemelen bir aksaklık olmadığı takdirde Kasım ayının başında veya Ekim ayının sonunda bu hükümler sınavı, stajda sınavı öngören bir kurumsal yapıda daha akademik, günün şartlarına ve mesleğimizin önemine uyan, eğitimde fırsat eşitliği sağlayacak olan bir kurumsal yapı çalışması, eğitimi stajyerlerimize verilmeyi amaçlamaktadır. Onun dışında ben Sayın Genel Sekreterimiz Cengiz Tuğral'dan da katkı rica edeyim. Çünkü bu çalışmaları birlikte yapıyoruz. Kendisiyle uzun zamandır avukatlık kanunu üzerinde ön çalışmaları yapıp yönetim kurulumuza sunduğumuz için bu konuda kendisinin de görüşleri benim için çok önemlidir. Sizlerle paylaşmasında da yarar görüyorum. Katkı sunuyorsunuz değil mi Sayın Genel Sekreter? Buyurun. Teşekkür ederim. Tabii ki. Buyurun. Mikro. Şu düğmeye basın da. Bastık efendim. Şimdi efendim yeni bir takım gelişmelerden bahsediyor. Avukatlık mesleğinin ekonomik boyutundan bahsediyor. Avukatlık mesleğinin serbest meslek olmaktan ziyade bir ekonomik güç halinde ortaya çıkacağından bahsediyor Sayın Başkanım. Ben bundan önce, bu gelişmelerden önce acaba Avrupa ülkeleri içerisinde avukatlık ücretiyle ilgili nasıl bir sistem uygulanıyor? Nasıl? Evet efendim. Evet efendim. Yani hali hazırda uygulanan avukatlık ücreti sistemleriyle ilgili neler var? Çünkü bizim burada en büyük sorunlarımızdan bir tanesi de avukat meslektaşlarımızın ücret alma konusundaki sorunlar. Bir açıklık getirirse bilgi sahibi olacağız. Teşekkür ederim. Alors, c'est une très bonne question. Il y a plusieurs choses. Il y a l'activité devant les tribunaux, et il y a l'activité de conseil. Par principe, dans l'activité judiciaire ou dans l'activité de conseil, l'honoraire est libre, c'est-à-dire que l'avocat fixe librement avec son client les honoraires, avec un calcul selon un taux horaire. Le taux horaire d'un avocat parisien varie de 150 pour les plus jeunes à 600 pour les plus réputés, 600 € de l'heure. Ça, c'est le principe de la liberté de l'honoraire discuté avec le client. Mais, vous l'imaginez, la plupart des Français ne sont pas en mesure de payer des honoraires. Des particuliers, des Français, personnes physiques, ne sont pas en mesure de payer des honoraires aussi importants. Parce que si vous travaillez donc 10 heures avec un avocat moyen, ça coûte 3 000 € au client, ce qui est quand même une somme importante. La solution se trouve dans... La solution se trouve dans l'aide juridictionnelle, c'est-à-dire l'aide judiciaire, je ne sais pas comment vous l'appelez chez vous, la contribution de l'État pour financer l'accès à la justice. Malheureusement, en France, si ce système existe, il a deux inconvénients. L'un pour tout le monde d'ailleurs finalement, c'est que les rémunérations dans le cadre de l'aide juridictionnelle sont très basses. Et en revanche, les personnes qui ont droit à bénéficier de l'aide juridictionnelle sont de plus en plus nombreuses. Il y a un plafond de ressources pour bénéficier de l'aide juridictionnelle qui est de plus en plus élevé. Et donc, on arrive à cette situation que la plus grande partie de la population française a droit à l'aide juridictionnelle, donc à avoir un avocat qu'il ne va pas payer, mais cet avocat va être très mal payé. Ce qui conduit à
une différence qui existe au sein du barreau entre les avocats qui plaident beaucoup devant les tribunaux et qui ne sont pas très riches parce qu'ils travaillent beaucoup pour une mauvaise rémunération, sauf quand ils plaident pour des gens riches ou quand ils plaident pour des sociétés ou des entreprises. Et puis les avocats qui ne travaillent que pour les entreprises et qui font beaucoup de conseils, qui eux peuvent fixer librement leurs honoraires, il n'y a pas d'aide juridictionnelle pour les entreprises, et qui eux gagnent très bien leur vie. Et donc on parle en France, en tous les cas, je ne sais pas si c'est le cas en Italie, on dit qu'il y a un barreau à deux vitesses. Le barreau classique est un barreau qui a tendance à s'appauvrir, et le barreau commercial, le barreau d'affaires, a tendance à s'enrichir, avec des rémunérations qui vont de 1 à 20, du plus bas au plus haut. Voilà la façon dont fonctionne le système de rémunération français. Size geçmeden bu adli yardımla ilgili benzer bir sistem var zannediyorum. Türkiye'dekine benzer bir sistem var. Değil mi adli yardımda? Şimdi adli yardımda bizde adli yardım talep eden kişi baroya geliyor, durumunu belgeliyor. Şu konularda hukuki yardım talebim var, dava açmayı düşünüyorum diyor. Her baronun kendi içinde bir adli yardım yürütme kurulu var. Dosyasını inceliyor. Adli yardıma hak kazanmışsa o kişi, adli yardım listesindeki hangi avukatsa onu gönderiyor. Ona dosyayı gönderiyor. Kişiyle o avukatın buluşmasını sağlıyor baro. Sizde de aynı şekilde adli yardımdan yararlanmak isteyen kişi, baro hangi avukatı tayin ederse onunla mı çalışıyor, yoksa piyasadaki avukatlardan birine gidip onunla anlaşma yapıp ben de adli yardımdan yararlanma koşullarım var, takdir edin, bu avukatla çalışıyorum. Avukat seçme özgürlüğü var mı? Nasıl oluyor? Non, notre système est comparable au vôtre, c'est-à-dire que la personne qui n'a pas de gros revenus demande l'aide judiciaire. Alors ce n'est pas le barreau qui l'accorde tout seul, il y a une commission avec des magistrats et des avocats. La commission ne donne aucun avis sur l'intérêt ou la valeur du procès. Même si c'est une personne un peu folle qui n'a aucune chance de gagner son procès, elle aura l'aide juridictionnelle puisque cette commission ne donne pas d'avis sur le dossier. On peut le regretter parfois. Et une fois que la personne a obtenu l'aide juridictionnelle par cette commission, c'est le bâtonnier, le barreau, qui désigne l'avocat, qui sont le plus souvent de jeunes avocats. Cela dit, il est permis qu'une personne qui n'a pas un gros salaire vienne vous voir et vous dise « Acceptez-vous ?» et vous demande si vous acceptez de plaider dans ces conditions-là. Et à ce moment-là, vous acceptez ou vous refusez. Vous pouvez avoir un client qui vient vous voir et vous dit « Je vais avoir l'aide juridictionnelle. Est-ce que vous, qui êtes une grande avocate, acceptez de me défendre ?» Vous pouvez dire « Oui, je sais que je serai très mal payé, mais je prends votre dossier. » Mais on ne peut pas vous l'imposer. Tu vois ? C'est tout. Posso... Dopo, no, dopo. No. Şimdi konu avukatlık ücretinin adli yardımdaki uygulamasına yöneldi. Aşağı yukarı Fransız sistemi de bizimkine nispeten benziyor. Ama uygulamada adli yardımdan yararlanma konusunda biz barolarımıza müstakil yetki tanıyoruz. Hatta baro başkanlarımıza yetki tanıyoruz. Çünkü o görevlendirmeyi baro başkanı yapıyor. Ama adli yardımdan yararlanacak, mali durumu müsait olmayan vatandaşımıza veya yararlanmak isteyen kişinin kendi istediği herhangi bir avukata
mevzuatın tanıdığı ücretle avukat seçebilme imkanı tanımıyoruz. Öyle bir farkımız var. Ceza hukuku uygulamasında ise oldukça farklı bir uygulama var. Orada her ne kadar görevlendirmeyi, avukat görevlendirmeyi mali durumu müsait olmayan zanlılar veya mağdurlar için avukat görevlendirmeyi baro yapıyorsa da ücretle ilgili politikayı kamusal nitelikte kanunla devlet belirlemiş ve Adalet Bakanlığı'nın bütçesi içerisinden öngörülen bir ödenek ve bakanlığın belirlediği bir tarifeyle, ki bizim avukatlık asgari ücret tarifelerimizi barolarımızın görüşleri almak suretiyle Türkiye Barolar Birliği tarafından belirleniyor. Yani bir avukatın takip edeceği ceza veya hukuk davasında veya idari yargıya ilişkin, anayasa yargısına ilişkin veya insan hakları mahkemesi yargılamalarına ilişkin takip edeceği bir davada asgari alması gereken rakamları Türkiye Barolar Birliği belirliyor. Barolarımızın görüşlerini alıyor, o görüşleri derliyor, kendine göre değerlendirip her yıl Aralık ayı içerisinde yeni tarife çıkartıyor. Genellikle bu tarifedeki yıllık değişiklikler ülkedeki ekonomik yapıda oluşan enflasyon değerlerini karşılayacak nitelikte, toplumdaki genel gelir artışına da paralel nitelikte çalışmalar olduğu için olumsuz bir şey yaratmıyor. Asgarisini almak mecburiyetinde, asgarinin altında bir ücretle iş alınması söz konusu değil. Adli yardımdan yararlanan, özellikle hukuk davaları, hukuki itilaflarla ilgili olan şeyde asgari ücret tarifesinin, Barolar Birliği'nin belirlediği asgari ücret tarifesindeki maktu ücreti baro ödeyebilmek durumunda oluyor. Bu ödemenin kaynağı bütçeden Barolar Birliği'ne ve Barolar Birliği aracılığıyla da barolara aktarılmak suretiyle vatandaşa intikal ettiriliyor. Ama ceza uygulamasında ödenek Adalet Bakanlığı'nın, bu ödeneği barolara da değil, devletin mali organlarına, yerel mali organlarına, savcılıkları aracılığıyla Adalet Bakanlığı gönderiyor. Uygulanan tarife Barolar Birliği tarifesinin yaklaşık 1/4'ü oranında. Bu oran azlığı normal bir ceza davasının takibi için sarf edilen emeğin değerini karşılaması hiç mümkün değil. Hatta masraflarını bile karşılamaktan uzak. O çerçevede de çok genç arkadaşlarımız bu işlere talip oluyorlar ve ceza davalarında gereken savunmayı yapabilecek nitelikte bir hizmetin verilmesi mümkün olmuyor. Ücretle ilgili ülkemizdeki genel uygulama bu. Avukatlık kanunu ile ilgili geçmiş süreç içerisinde aşağı yukarı yılbaşından bu yana yoğunlaşan bir çalışmayla genel tarama yapmak suretiyle 69'da çıkmış olan avukatlık kanunumuzun aksayan yönlerini düzeltecek genel bir çalışma yapıldı. Ancak acil olarak yapılması gereken şey, ki Avrupa ülkelerinde sanıyorum artık hiç kalmadı, sınavsız avukat olunabilen bir ülke kalmadı. Dünyada da belki bir iki tane daha örneği var. Hukuk fakültelerinden çok bol mezununun olduğu ve avukat arkadaşlarımızın çoğu hukuk derslerine girmek suretiyle verdikleri derslerden aldıkları notlarla diploma alan bir hukuk mezunu kitlesinin yıllık avukat camiasına katılması sınavsız, sadece 1 yıllık bir staj, bunun 6 aylık kısmı mahkemeler veya yargı organları nezdinde, 6 ayda avukat yanında yapılan bir stajla her ne kadar baroların, ki tabii baroların nüfus sayılarının büyüklüklerine göre stajyerlerine yaptırdıkları stajda, eğitimde farklılıklar olabiliyor. Nüfusu az olan barolar yönünden eğitim yapabilecek imkan olmuyor. Sadece gözlemleniyor. Yanında staj yaptığı avukatın kendisine yönlendirmeyle verebildiği bilgilerle avukatlık faaliyetine başlıyor. Avukat olarak o etiketi kullanmaya başladığı zaman da vatandaşın o avukat etiketini taşıyan arkadaşın bilgisini, tecrübesini, hangi konuda bilgisinin yeterli olabileceği noktasında herhangi bir bilgilendirme yapılması mümkün olmuyor. Vatandaşın mağdur olduğu veya haklı olduğu halde dava kaybına sebebiyet veren bilgisizliği sebebiyle avukatın sebep olduğu zararları karşılayabilecek veya bunu tespit edebilecek bir kontrol mekanizmasının olmaması da bizim Türk yargısı yüzünden gerçekten büyük bir eleştiri konusu olacak, zafiyet noktası. Bu zafiyet noktalarının ortadan kaldırılabilmesi yönünden
Berra Başkanımın da az önce söylediği gibi yeni çalışmanın içerisinde son Mayıs ayı içerisinde baro başkanlarımızın görüşüne sunduğumuz taslak üzerindeki şeyde eleştirilerde veya önerilerde demek lazım. Özellikle sınav, staj ve stajyerin eğitimine yönelik konulara ağırlık verilmesi noktasında görüş belirince konu bizim baro başkanları toplantısını takiben yönetim kurulunda raporte edilip eleştirildi ve öneriler doğrultusunda dar kapsamlı bir kanun değişikliği çalışmasının hızla yapılması kararı altına alındı. Bu çalışmayı iki alternatifli olarak biz görevli arkadaşlar olgunlaştırma noktasındayız. Aşağı yukarı son aşamaya geldi. Özellikle avukatlık akademisinin ki yani bu avukatlık akademisine ilişkin stajyere eğitim verecek veya meslek içi eğitimlere de katkı verebilecek olan bir yapının kapsamı içerisinde örnek alınan ana sistem Fransız avukatlık stajı öncesi verilen ki orada üniversitelerde verilen bir eğitim var. Bizim kendi kanunumuzda yapacağımız bir değişiklikle üniversiteler böyle bir yükleme yapma imkanımız olmadığı için oradaki sistemin içindekileri bir avukatın temel olarak bilmesi gereken, meslektaş olarak edinmesi gereken bilgi ve becerileri standart verebilecek. Onun dışında o temele göre kendisini istediği yönde, istediği istikamette, istediği şekilde geliştirebilecek bir imkanı kapısı açık. Baroları kesinlikle dışlamayan ama bölgeler nezdinde veya merkezde yapılacak bir şeyle temel bilgilerin verilmesi ve o temel bilgilerden sonra başarılı olması halinde ki o da bitiş sınavında. Önce bir giriş sınavı var, staja başlangıç sınavı. Orada bir hukuk genel bilgisinin ölçülmesi, belli bir seviyede hukuk bilgisi varlığının kanıtlanmasından sonra staja başlayabilmesini öngören bir sistem. Ondan sonra da ilk aşamada avukatlık akademisinde Fransız hukuk sistemi içerisinde stajyere verilen eğitimin benzeri temel noktaları işleyen bir bilgi yüklemesinden sonra adliye ve avukat yanındaki stajın tamamlanması ve bu staj bittikten sonra da yine stajyerin bağlı olduğu baronun temsilcisinin de katılacağı Adalet Akademisi'nin bünyesi içerisinde oluşturulacak bir sınav uygulamasında hem yazılı hem de uygulamaya yönelik kontroller ve avukatlık mesleğini yapabilecek bilgiye, asgari seviyedeki bilgiyi edindiğine ilişkin denetimi yapıldıktan sonra başarı belgesi verilmesi halinde avukatla imkan sağlayan bir yapılama yol haritası çizilmiş durumda. Sanıyorum herhalde meclise gitmeden önce de başkanlarımızla bu tekrar bir görüşülecek. Şu andaki özellikle yani avukatlıkla ilgili bir okul veya böyle bir eğitim yapısı düşünülüyor mu şeklindeki Sayın Paul Neman'ın sorusuna cevap böyle bir düşünce eğitim çalışmalarımızın temelinde var. Teşekkür ediyorum. Paul Nemo'ya da ben ayrıca teşekkür ediyorum. Anlayabildiğim kadarıyla gerektiği takdirde bizi bilgi bakımından destekleyebileceğinizi ifade ettiniz. Belki akademik yardım da isteyeceğiz. Ve böyle bir yardım istediğimiz takdirde bunu verebileceğinizi söylediğiniz gibi geldi bana. Doğru mu anlamışım? Peki, çok teşekkür ediyorum. Ve böylelikle Sayın Baro Başkanlarımıza da Sayın Nemo'nun böyle bir destek vereceğini teşekkürlerimle bilginize sunuyorum. Voilà. Donc, allora, volevo brevemente rispondere alla domanda che era stata fatta dal Barreau di Kayseri. Per quanto riguarda l'Italia, l'Italia è un esempio sulle tariffe, sul calcolo degli onorari, delle remunerazioni degli avvocati. Perché è un esempio? Perché è l'unico Stato in Europa che ha
da 50 anni un tariffario. Un tariffario vuol dire un elenco così, con tutti i valori, tutti i livelli di remunerazione minima e massima che si possono chiedere per ciascun tipo di atto di un avvocato, un atto giudiziale, ma anche una consulenza, un atto stragiudiziale, quindi per l'attività di consulenza e per l'attività giudiziale, quella di procuratore. È interessante questa situazione italiana perché è anomala in Europa. Tutti i paesi in Europa hanno abolito le tariffe, tutti i paesi. L'unico paese che ha mantenuto le tariffe è l'Italia. Questo secondo me è un punto di forza per l'Italia, però voglio precisare una cosa. Bisogna collocare questa ragione, questo motivo in un contesto storico e economico, perché l'Italia da 50 anni gli avvocati hanno delle tariffe, perché ci sono due motivi. Il primo perché ci sono 220.000 avvocati in Italia. Abbiamo una popolazione di 61 milioni di persone e ci sono 220.000 avvocati, 165 ordini. Quindi c'è una forte concorrenza. E... Non ho capito. 220.000 avvocati su una popolazione di 61 milioni, 165 ordini, consigli dell'ordine, ordini, come Barroso. Ama 165.000 diye tercüme etti. Doğru söylüyor başkan. Quindi in questo contesto, dove c'è anche una difficoltà organizzativa del lavoro, è chiaro che il cliente ha bisogno di essere orientato, c'è anche un bisogno di trasparenza. La tariffa è una valorizzazione economica del lavoro intellettuale. È molto difficile trovare un valore alla prestazione intellettuale. Quindi le ragioni sono varie e soprattutto quella di poter aiutare gli avvocati a non andare al di sotto di una tariffa minima, è una garanzia. L'avvocato non può percepire una remunerazione che andrebbe contro il decoro, deve essere indipendente l'avvocato, deve essere economicamente indipendente. E la seconda ragione è per una ragione di trasparenza, di aiuto ai consumatori. Allora, questa premessa però purtroppo poi deve essere seguita da una conseguenza, che le tariffe però sono state, il governo sta cercando di abolire queste tariffe. Ecco perché tra l'altro il nostro Presidente non è potuto venire, perché sotto la spinta dell'Europa si dice che queste tariffe sono un ostacolo alla libera circolazione dei servizi, non permettono, non garantiscono la liberalizzazione dei servizi perché chiudono, restringono il mercato e quindi è una ragione economica, dicono, però è sbagliato perché proprio le tariffe esistono per aiutare il consumatore. Ecco, questa è l'esperienza dell'Italia. Bizde de aynı Berra Hanım, yani şey olarak Şimdi bizde de yani bu değerli asgari- arkadaşlar, biz bu ara vermek suretiyle bugünkü oturumu zaten 1 saat ve 5 dakika uzatmış olduk. Onun için Sayın Başkan'ın izniyle bu oturumu kapatıyoruz. Öyle mi? Sizi Sayın Başkan müsaade ediyorsunuz. Değerli dostumuz söz almış. Ama lütfen siz devam edin Sayın Başkan. Siz devam edin başkanlığınıza.
Ve de değerli meslektaşımızı dinledikten sonra artık uygun bir noktada oturumu kapatıp üçüncüsünü açalım. Rica edeceğim. Thank you for this opportunity. I will not say I will be short, but I will be. First of all, I want to say the situation regarding the Serbian bar. We still didn't abolish the right of the bar to draft the tariff. So we are self-regulated regarding even the tariff of the services of lawyers still in Serbia. Regarding the education, I was the member of the commission that drafted